Í dag keyrum við fyrir Skaga. Skagan sem skilur að Húnaflóa og Skagafjörð. Það feikilega fallegt að keyra þetta fyrir og það margir staðar sem ég hlakka til að sýna ykkur. Við erum í Kálfshamarsvík. Hér á bakvið okkur sjáum við vital og við ætlum að labba hér aðeins svæðið og sjá hvað það hefur að bjóða. Og það gott að hafa í huga þegar við dáumst að fallegu stuðlaberginu, baráttunni hérna við náttúruna. Við gerið ykkur í hugalund að hér bjuggu framöndir 1940 hátt í 100 manns. Ég er komin hérna honum í fjöru. Já, það svolítið merkilegt hérna í fjörunni fyrir utan hér feikilega fallega stuðlaberg sem við höfum hér. Að þá liggur hér dauður búrhvalur. Ég staddur í Selvík. Selvík sögustaður og afskaplega fallegur ef út í það farið. Hérðan lagði Kolbeinn ungi af stað með flota sinn til að klekkja á Þórði kakala. Hér voru 20 skip. Hann náði að safna 20 skipum og yfir 400 manns og þeir mættu Þórði kakala á Húnaflóa og úr varð eina sjóorusta Íslandssögunar, Flóa bardagi. Og þetta ansi merkilegu staður. Skemmtilega ferð fyrir Skaga, þá ég komin á Sauðakrók. Ætla að labba hérna aðeins Mér finnst ég verð að finna mér stað til að fá mér kaffibolla.